Lakonzonktir exiz ki tou lopozision bizin konzig zot zefor e kondann avek fors san rezerv ki pa finn ena non selman laot traizon, me ena osi le santiman ki le Premie Minis non selman trair, me literalman met le pei ozanser. E sa, li extrememan grav. E li enn Premie Minis, non selman pa dign di non, me li merit tou le mepri. E li kondane avek fors par lakominote morisienn. Azordi, se pa selman lopozision parlmanter ki pe kondann avek fors, me lanasion morisienn. E enn Premie Minis dign di non. Nou finn trouve ki finn arive, par exanp, an Angleter. E mo pe koz le lider de lopozision osi, britanik, Keir Starmer. E li dir si lapolis prouve ki linn fote, li pou ale. Me isi, nou dimann nou lakestion, kisannla nou kapav fer konfians? Lapolis? Sertennman pa. Kan ou kalkile, ena lapolis ki lor kontra. Nou finn trouve ki zot inn fer dan lepase. Avek arestasion, ok, kot zot ti rod fer arestasion di DPP. E la, nou finn ena enn deklarasion fer par enn personn ki ti tre pros avek Pravind Jugnauth, e pa enn deklarasion fer avek lezerte. Enn deklarasion ki interpel non selman le gouvernman, me tou lezinstitision. Me nou kone, nou pa kapav fie a personn, ni ozinstitision konserne. E mo pou dir li ankor. Par exanp, ena enn kes konsernan lafer Dayal kont le Premie Minis lor finansman ki finn ena dan se sirkonskripsion, ki finn ena lamor enn personn. 6 mwa, nou pe atann ki rann enn verdik. Me li efreyan dan ki pei nou pe viv. E nou, kouma bann bon demokrat, nou konzig nou zefor non selman dan enn kontex konzonktirel, me nou pou enn ranpar kont ladiktatir. E laot traizon, li dan nou lalwa sa, kan ou get Criminal Code. Le Premie Minis pa kapav dir sers ayer oubien dir al lapolis. Li ena enn obligasion vinn dir legran verite. Me nou kone li kasotie e mo pou al osi lwin pou dir ki li enn gran blef e li viv dan so mansonz. Lil Moris, Aler Repiblikenn, kondann le propo di Premie Minis e li indign det enn Premie Minis e li merit tou le mepri. Mersi. Be, kouma Arvind fek dir, nou dan enn sitiasion bien, bien grav, bien, bien danzere, kan ena bann koze de haute trahison, kan ena ant lelign seki nou kapav dir, nou dan enn sitiasion mari grav. Se pourkwa, ant ot rezon, tou bann parti o parlman, nou met latet ansam. Fode ki Pravind Jugnauth dir laverite, tout laverite. E nou kont lor Sherry Singh ki, an tan e lie, tout laverite pou deor. Me nou pa souzestim gravite de lasitiasion. Nou pa koz haute trahison alalezer, lasitiasion bien, bien grav. Azordi, Xavier Duval soufran, li pa finn parmi nou. Nou bien compare notes, nou bien diskite ant nou tou. Nou pa sir si pa Xavier pran pozision det prezan, pou rezon de sante, natirelman, demin, me nou pare, nou. Nou pare pou demin akil le Premie Minis. Tro grav kot nou ete la, li bizin koze. Li pa kapav nek kasiet deryer enn pseudo silans. Nou espere Xavier an bonn form demin, me ariv ki ariv, nou, nou pou fer nou devwar de parlmanter. Nou demann a lapopilasion realiz lagravite kot nou arive. Bien, bien, enn sitiasion bien, bien grav, sakenn bizin asim so responsabilite. Seki nou pe fer azordi, seki nou pou fer demin. Mersi. Mersi boukou.